¿Tienes calor? A ver si nos tomamos el café para espabilarnos un poco y a ver qué hago durante todo el día. Café de este del Mercadona, que solo tiras el agua caliente y arreando. Mientras me tomo el café, me mola ver vídeos de este youtuber, se llama Eric the Electric. Os lo recomiendo, es un hombre que se graba comiendo pero animaladas, pero increíble, rollo Furious Pete y Matt Stone y de ese palo. Y acaba de sacar un vídeo de 22.000 calorías comiendo limpio, nada de guarrear. Vaya pasada. Se come casi 2 kilos de macarrones. Acabo de llegar a andar 8 kilómetros y estoy destrozado. A ver si me tomo un batido de proteínas que me toca ahora. Aquí lo tenemos, 55 gramos de proteína de leche merengada, de esta de aquí, con poca agua fría para hacer una pasta. Y el resto de agua voy a ponerle el bolero este de fruta de la pasión, veremos qué tal está. Estoy muertísimo, chavales, 8 kilómetros andando, a 0 glucógeno, con 32 grados que estaba cayendo, me cago en la puta, casi me quedo ahí tirado en la calle. Que deciros que colgué una foto en el Instagram del cambio, o sea, salía en un collage de 3 fotos. La primera de llevando, creo que eran 2 o 3 semanas con el protocolo de Sergio Espinar. La del medio fueron, creo que 3 o 4 días, o 2 o 3 días antes de empezar la PSMF, que me vi bien en el espejo y dije, va, voy a hacer una foto. Y la última es de el sábado por la mañana, un día antes de acabar la PSMF, totalmente descargado, a 0 glucógeno, bueno, en estado lamentable, pero bueno, muchísimo mejor que las 2 fotos anteriores. Dejaré la foto para que veáis la comparación y que bueno, que aún queda drenar toda la retención, queda hacer el refit, también luego en reverse apurar con la yohimbina. Vale, ya tengo la comida preparada. 450 gramos de sepia a la plancha con 400 gramos que se han quedado en nada de calabacín al vapor que lo he hecho en Leque. Muchos me habéis preguntado cómo hago el flan a microondas de claras y ahora os lo voy a explicar. Necesitamos lo siguiente: claras de huevo, de estas ven en el Mercadona, levadura, yo uso esta de Kotsu, y luego ya edulcorante, extracto de vainilla y canela. Metemos las claras. Le ponemos un chorrito de edulcorante, un poquitín de extracto de vainilla, pero casi nada, un poco de canela y la levadura. Una vez se mezcla todo y lo batimos con la mini batidora que quede espuma durante 2 minutos a máxima potencia. Lo sacamos del microondas después de 2 minutos y aquí lo tenemos. Ahora lo dejamos reposar y en media hora lo metemos en la nevera y lo dejamos un ratito. Aquí tenemos la merienda, el flan de claras una vez quitado del molde y la leche merengada con poca agua de whey, que ahora se lo tiro por encima y lo tiro el flan a la mezcla y así seguro que aprovechamos todo bien. Me marcho al gym a entrenar, con o sin PSMF, pero a entrenar hay que ir de todas formas. Ahora voy a recoger a Yaiza y nos vamos los dos al gimnasio. Ella no sé cómo irá porque llevo 2 o 3 semanas yendo yo por la mañana, pero yo estoy en semana de descarga porque no llevaba muy bien los pesos
y he preferido descargar para empezar la semana que viene con el refit ya full. Y bueno, el post-entreno de hoy, por así decirlo, y así nos despedimos del día, la cena, 250 gramos de solomillo de carne de caballo, que está increíble, y 100 mililitros de claras con 250 gramos de champiñones, o sea, revuelto de champiñones y claras, y carne de caballo, de beber bolero de mango. Espero que os haya gustado el vídeo y ahora cuando grabe el refit la semana que viene, seguro que lo disfrutáis más y estaré más de buen humor. Buenas noches y adiós. ¿Tienes calor?